20h55 et 30 secondes. Ici Carl. Hey, Valérie Plante. Sérieusement, là, t'as vraiment pas d'allure. Puis, oh, bah, désolé. Même pas désolé pour l'euro. Sérieusement, là, Valérie Plante, là, t'as pas d'allure. Qu'est-ce que je suis tanné de toi? Tu ne peux pas faire de la ville de Montréal comme étant la ville francophone d'Amérique du Nord. Hey, la ville de Québec, elle peut remporter cet honorable prix. Tu ne peux pas brandir sur l'hôtel de ville de Montréal, qu'il soit de l'ancien ou du nouveau. Tu ne peux pas brandir haut et fort le drapeau de la francophonie sur la ville de Montréal. La ville de Montréal n'est pas une ville francophone et malheureusement une ville polyglotte. Et surtout, curieusement, anglophone. Puis, le tout étant surtout dans l'ouest de la ville, ou plutôt dans l'ouest de l'île, mais encore, aujourd'hui, en 2023, l'est de la ville, là où moi, vivais mon adolescence et mon jeune temps de jeune adulte, en reste pas moins qu'avec le temps, c'est devenu plutôt très anglophone que francophone. Fait que, je viens de voir ça sur Twitter, là. Toi, tu te fais la face, là, des conneries à dire n'importe quoi comme François Legault sur Twitter, hein? Fait que, sur ce, vous me devez tous, hostie, c'est quoi de dire, mais 2500 milliards de dollars pour vos conneries, pour toutes vos conneries, toutes incluant au pluriel avec un S, et tout ça pour tout en 1575 jours de tout, TOIT, de marde, puis de TOUX, de tout. Vos mesures sanitaires ont amené, hostie, l'assassinat de 18 500 personnes. De le tout au Québec pour mesures sanitaires. Fait que sur ce, c'était Carl. À la prochaine chicane. Valérie Plante.